Orang kafir sudah tidak berani apa-apa. Mereka bertekuk lutut, menyerah, sudah tidak berani lagi melawan. Mereka berbondong-bondong masuk Islam. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, al-ayat ya. Bondong-bondong masuk Islam, ya. Kemudian agama Islam melalui Mekah inilah dikembangkan oleh para sahabat, diteruskan oleh para tabiin, dilanjutkan oleh para ulama kita, para wali kita, menyebarkan Islam ini ke seluruh dunia, termasuk di Indonesia ini, gitu ya. Dan sekarang kita tinggal mengamalkan, ya, mengamalkan Islam itu dengan baik dan memperjuangkan. Jangan sampai ada yang macam-macam ingin menjatuhkan agama Islam. Kita harus ikut mengamankan, gitu ya. Maka di antara ajaran agama yang dibawa oleh Kanjeng Nabi itu apalah yang kita terangkan ini pada hari ini, yaitu kalau makan jangan banyak-banyak, maksudnya jangan berlebihan. La syai'a anfa'a min taqalluli aklihi wa syarabihi jismi wa dini atala, ya. Jadi bermanfaat bagi badan jasmani, ya. Oleh Allah kita diberi badan jasmani ini merupakan modal, ya. Dengan badan jasmani lah kita gunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka badan ini harus dipelihara dengan baik, ya, supaya tetap sehat, ya. Syukur diberikan panjang umur kan begitu, sehingga amalnya banyak, gitu ya. Jadi jasmani itu dipelihara dengan baik, agamanya sempurna, gitu, ya. Kemudian kalau terlalu kenyang, ya. Nah kalau tidak, misalnya ingin nambah, monggo silakan. Akan tetapi harus dibagi, perut itu dibagi 3. Perut besar, sepertiga untuk makan, sepertiga untuk minum, sepertiga untuk bernapas. Nah, itu bagiannya. Jangan lebih, nenek lebih dari sepertiga makannya, ya berarti minumnya kurang, gitu ya. Minumnya terlalu banyak, ambekane kayak sambutan, gitu ya. Maka harus dibagi 3 deh. Itu begitu Rasulullah. Ini namanya termasuk ajaran agama yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi tadi, ya. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh, ma mala'a ibnu Adam wi'a'an syarran min batnihi, ya. Jadi bisu tidak bisa berbicara, waqo adatil aqba, dan anggotanya duduk tidak bisa berdiri, hanya ibadah daripada ibadah. Jadi ibadah itu berat kalau terlalu kenyang. Kemudian yang kelima, wa khamisuha jalbun naumi, yaitu menarik tidur. Jadi orang itu kalau sudah kekenyangan ngantuk, udah ngantuk, ya. Sebagian daripada para wali, badal hukama, ya, ahli hikmah mengatakan, man kasura akluhu kafura syurbuhu. Barang siapa yang makannya banyak, maka minumnya pun juga banyak. Waman kafura syurbuhu kafura naumuhu. Barang siapa yang banyak minumnya, maka banyak juga tidurnya, katanya. Waman kafura naumuhu kafura lahmuhu. Barang siapa yang banyak tidurnya, maka banyaklah dagingnya, gemuk. Jadi badannya jadi gemuk, ya. Waman kafura lahmuhu kosa qalbuhu. Barang siapa yang dagingnya itu gemuk, maka hatinya keras. Waman kosa qalbuhu warika bil atam.
Barang siapa yang hatinya keras, maka dia tenggelam di dalam dosa-dosa, gitu ya. Jadi itu